Wek tê zanînê niha rewşa Şingal têr derbas bî. Piştî çar pênc salê ku DAIŞ 2014 êrişî Şingalê kiribû, fermana 1072 em bêjin gelê Êzidî rabû. Di encama fermanê de jî ew qas jin hatin revandinê, ew qas mal hatin xerakirinê, koçberî hat çêkirinê. Yanî em bêjin miletekî bê bêçare mabû, nizanibû berê xwe ku de ku ve bidê. Piştî wê êrişa dijwar ku hatî serê wan piştî ku heta niha ew jinên hatî revandin 5000 jin û keçên Êzîdî hatin revandinê ketin destê DAIŞ'ê. Em bêjin milet koçber bû, milet bê rêxistin bû, milet yanî ke nizanibû kurd herê. Me dît kesê herî xwedî jî li miletê Şingalê derketî ji destpêka fermanê jî heta roja îro jî em bêjin xelkê Rojava bûn, em bêjin hêzên Rojava bûn, em bêjin hêzên YPG, YPC ku deha jî şehîd dan heta ku em bêjin cihê amin, rêya amin vekirin ku kesên ji ber fermanê filîtin, kesê ku karîbûn xwe bigihin cihê bi ewle ku derbasî Rojava kirin. Em bêjin gavnî wekî gavnî dîrokî wek gelê Êzîdî Şingalê avêtin ku piştî fermanê karîbûn hêzka xwe ava bikin, quwetka xwe ava bikin, rêxistinekê di nava xwe de çêkin. Em bêjin hêzên eskerî hem hêzên xweser wekî jin YCŞ'ê hat avakirinê, em bêjin asayîşa Êzîdxanê hat avakirinê ji rexê eskerî her wiha em bêjin ji rexê medenî. Derkete ser piyê xwe gavk avêtin ku ser piyê xwe bisekinin ku karîbin tol û heyfa jinên ku ketên destê DAIŞ'ê hatin revandinê. Îro em bînin dîsa kesên ku di wê demê de di fermana 2014 de ku dev Şingalê berdabûn, xelkê Şingalê di nav destê DAIŞ de hiştibûn ku ewqas kiryarên xerab, ewqas komkujî hat destê hat serê xelkê Şingalê. Îro em bînin ew hem hikûmeta Başûrê Kurdistanê hem jî hikûmeta Iraqê ya merkezî ku îro dîsa xwazin destê xwe bavêjin Şingalê ku piştî ku gelê Şingalê xwe rêxistin kiriye, hêza xwe ava kiriye ku îro karê ser piya bisekine heyf û tola jinê xwe hilîne ku karî bê gavên xurt bavêje ku vê yekê jî dîsa xwazin gelê Êzîdî li Şingalê dîsa bixin bin destê xwe bêhêz bikin, bêqewet bikin. Em bêjin ew hevpeymana ku hatî çêkirin di navbera her du ciha de Ekîd e jî ku ilmê xelkê Şingalê jê nebû ku ev hevpeyman ser wan hatiye çêkirinê ku dîsa her yekî xwazê Şingal bi ser xwe de bibe, Şingal bi êşa xwe, bi azarê xwe ku ewqa êş û azar ku daqurtandiye bi ser piya sekinê xwazin bi ser xwe de bibin. Hem jî îro xwazin her yekî jî ku vê vê hevpeymana ku çêkirî ku Şingalê dîsa her kes ser xwe bikişîne em bijin gelê Şingalê jî naxwaze vî tiştî ji ber ku hêza wan îro xwe xweser heye îro meclisa Şingalê ya xweser hatiye avakirin hem di Şingalê de hem ji dervey welat em bijin xweser xweseriya Şingalê hatiye elankirin ku xelkê Şingalê îro karin xwe bi xwe ve rêve bin hem ji rexê eskerî hem ji rexê rêxistinî yanî ji hemû milava karin xwe bi rêve bibin. Yanî em bêjin xelkê Şingalê naxwazin dîsa vegerin fermana 2014 anî fermanê ku berî hatin serê wan ku dîsa di bin destê kes nadebin ku destpêkê ku dev ji wan berdane ew himberî weqa êrîşa hiştine îro xwazin ku piştî gelê Şingalê hêz bûye qewet bûye xwazin wî gelî dîsa vegerînin nuqta pêşî bindest bê zeîf bê lawaz bi nikaribe tişkî ji xwe re bike hem jî em bînin di vê dema dawî de gelek em bêjin Îxtiyarat çêbûn yanî kesên Êzîdî ê ku di Şingalê de ê xweyakirî mesela em bêjin hatin kuştin ser ya înû kes nizane yanî helbet ev îxtiyaratê çêbûne ji xwe ji rexê hina ve hatiya orgînezekirin ku va kesên xweyayî ê di nava Êzîdiya de ku îxtiyar bikin anî bidin kuştinê jî di vê dema dawî de em bêjin ew çend ev çend bûyerên Ê kuştina kesên Êzîdî ê xweyayî çêbûne ev jî tê xweyakirin ku hem jî hikûmeta Iraqê jî hem jî hikûmeta Başûr ekî de destê wan di va di va kiryara de heye destê wan di va kemînê ku li pêşiya kesên Êzîdî tê danînê himberî wê jî em bêjin keçên keç û jinên Êzîdî ê ku tên rizgarkirinê îro ji destê DAIŞ'ê yanî ê ku derbasî Şingalê bin anî jî ê ku heta niha kes nizanê ku li ku derê ne hem em bêjin Li hin ê ku kesên Reqayê mane, ê ku kesên Idlibê mane, kesên jinên Şingalî, keçên Şingalî ê ku îro em bêjin di kampa Holê de heta niha jî mane hê jî kes nizane mesîrê va jin û keça çi ye. Eceb. Hikûmeta hem hikûmeta Iraqê hem hikûmeta Başûr çima destê xwe naxe destê hêza Şingalê ku dîsa Şingalê bi hev re biparêzê û xweseriya Şingalê hebe ku dîsa xelkê Şingalê Şingalê vegerin û heyfa jin û keçê xwe hilînin bi xwe xwe hilînin yanî hêza xwe xurt bikin yanî ev jî tê xweyakirin xwazin dîsa pîlana di ser Şingalê çêkin hem pîlana ser Şingalê helbet ne ser Şingalê tene vê yekê re xwazin hem jî ser Rojava pîlan bikin yanî ev jî wekî Tektîk yanî hevpeymaneke di navbera wan û hêzên DAIŞ'î de em bijîn yanî hêza dewleta Tirk de ku di rexê Şingalê re karibin derbasî Rojava. ليلى إبراهيم الرئاسة المشتركة للبيت اليزيدي إقليم الجزيرة. القرارات الأخيرة التي اتخذت منطقة شنغال أنتم كإيزيديون ما موقفكم أمام هذه القرارات؟ طبعا القرارات اللي اخذها بحق الشعب اليزيدي نحن كيزيديين بسوريا نستنكر هذا القرارات مجحفة بحق الشعب اليزيدي. نتذكر الجميع ب 2014 الفرمان اللي حصل على الشعب اليزيدي لحتى أصبح أكثر من 6 سنوات الشعب اليزيدي بشنغال مهاجر ونازح، جميع القرى والبلدات فارغة من أصحابها. وفوق كل هذا هذه الخطط الذي يحصل على الشعب اليزيدي طبعا احنا نستنكره ونتمنى أي قرار يأخذ بحق الشعب اليزيدي يأخذ برأي اليزيديين، يأخذ من الشعب اليزيدي، أصحاب الحق وأصحاب الأرض، يجب أن يأخذ موقف أو وضع بعين الاعتبار. طبعا القرار اللي أخذت بالآونة الأخيرة مثل ما فعلوا ب 2014 بفرمان، كل لها خطط من أصحاب أو أعداء اليزيديين من أتراك ودواعش، يريدون أن يستمروا بهذه الخطط بإقصاء اليزيديين من أماكنهم وأرضهم ومحو الديانة اليزيدية، محو الشعب اليزيدي الأصيل من هذه القرارات الفاجعة.